E Pälzer Werbeplakat vun Hanns Glückstein. Esst Pälzer Obst, trinkt Pälzer Wei, fahrt an die Haardt im Sunneschei. Kaaft Bermesenser Schuh un Schlappe un Beeler Duwak fer de Bappe. Esst dich an Fräns Märkäsche satt, bstellt's Sauerkraut in Schifferstadt. In Seeskem Zwiwwele dick un rund, in Maxdorf Gäns vun 20 Pund. E Moorbad nemm in Landstuhl hinne, in Mackebach loss Bese binne. Rees uf de Worschtmarkt mit deim Schätzel, ess knusprig feine Speyerer Bretzle. Aus Wachenheim bezieh de Sekt, wo'm dummschte Kerl de Frohsinn weckt. In Lautre kaaf e Nähmaschin, de Schnorres färb mit Anilin. In Lambrecht kaaf der Stoff fer Kleedcher un küss vergniecht die Pälzer Mädcher.